Ја ги лај на местото, не ги лај на местото. На местото ги, уборо е. Они само се местат в папрата така нагоре. Сега се местат леко. Тие така. Не, За на кој? Сега една пушка ако пукнеме и ќе напад. знам, мајка с маленки, пак ги... И на кучето да му дајме кола. Пак ги бяга. 6 месеца на Синџиро брzo. А да помалишки тоа. А спаното ли си тие? Кажу Кај аз ли го кома? Тука е он. Аз ли го кома? Он нема да го пуснем без това. не го пуска, ето Ќе бега. никој да. Држ тигър. А па ето сме топло доле. Та што паме? Држ бе! А фупира ни али? Држ! Фупира ни али, бе? Кај аз да биге? Тигър! Биге, бе? Ќе спиге, ако спиге на пари допло. Тигър! Не. Тоа тарте, потека да пај. Држ бе! Држ! Он не иска да го пусне. Токови тоа. Шо? Бочев! Што ќе ти кажам? Да пушим и твоето, бе. Там што оставихме, не лај надира. Питат, зашто не лај? Не лај. Кучето ладира лај, сега ако докато влезе у форма, много јасно нема да Не бе, но не знае, но... Не га видела ли го лепјуар, ја да вижи пшенеха. Това куче адна прилет сите бише има. На празно не лај. Ја Данчо го знае кучето. Ја ти ето сигурно 1000 като да. Това куче не лај на дира, дав. Ама ако имаш биши тогава лај, инче не лај. Тој на дирта ке лај на пресна. Тој са... Ја, што проино. Држбе! Авто нема спирази. На това куче тепа биши, ако е само ќе го тепаш как лежи. Јајто една попили и на внатра пола. Ега ви. То иде, веќе. Грапи си. То ше. Ела грапиш она. Јас му викам да не пукам, веќе аз тие веќе, како мога ќе тъпам. Още го не година, Ама знаат, че сме ние тука, бе. А, всичко знае, обадија се по телефонот, какви сте джипове там. Кажи го да не земе, ај. Пам скани полива стамба, втој не камо. Тоа се терес месање, се. Нај ги са певка. Терес и ги месање. Кани. Егоро, ali ќе ти ора дека таа стамба. Јас искам тата и подгоне така да ги видим през Бајуро. Си торта пиле меса меј соплу, ја паси ги. Пош да пас, мага ме канеш. Тигър! Аз ме дош топло на пао котора. Држ! Хуј ќе се Ако е само куче, на бишто, ако е голямо бише ќе го лае, така ќе го вртиш. Нема да... Аз тох типишки на дангаси ги лигу. Тука чудеј се, кучето многу ајдра, па викам, размислив, нема да го пуснам. После тука ќе се јебе мајка, не ќе утерам после. Без GPS, не. Држ тигре. Тошка да ако и там са, малко да му даде на кучето ковет и... Онок си дојако некој не го фане, бе. Нема да го фане, бе. Тука гледа не разбрава веднага, сигурно има на секаде. Има. Пусти го да го видат и него и... Да. После. Пиѓе Ѓоргалос. Не знам. А то се не пуски. Тигър! Сером. Тигър! Мета, пенделе, Ja, θα τα δούμε. Τώρα αυτά πάνω θα φύγουν. Εκτός αν πάρω το ποτάμι κάτω. Дай тигре! Дай тигре! Пише ако има, ако него гласки го тепам кучето. Ако него желая. Από εδώ δεν έχει ένας να φωνάζει μια φωνή να κάνει να φύγουν προς τα πάνω γάμο. Тодоре, да не идеш отгоре! Отдоле под него да нагоре да забега. забега. Фони από κάτω. Пане, ама се сици право кади ја на фигум по стапан. Фото не биде. А χτυπήσει τώρα αυτό σε. Μακάρι να χτυπήσει. Άμα είναι μικρό, το πιάνει. Ναι, και τρέχουν τα κελά. Αυτός πιάνει, αυτός. Αυτός γαβγίζει στο τέτοιο, και στην αλυσίδα στο χέρι γαβγίζει. Αλλά πολύ αυτό σέρτικο σκυλί είναι, ρε, αυτό και στα ζαρκάλια πάει. Άμα η γουρούνια δεν πάει ζαρκάλια. Βέβαια πάει. Όπως ήταν το δικό μου το τσακίρι, ακριβώς έτσι. Μόνο που δεν έχει άσπρο. Αυτό σκυλί είναι από το Τουρκία. Ποιο? Αυτό. Ναι. Μαμά, μπαμπά από το Τουρκία. Εκεί άμα τέτοια τσακάλικα είναι, όλα εδώ με άσπρο.
Та турика, ола да тоа Не, е наспрно, не. като чалдар. Ола еци. Се гари турка. Από πού το λύσαμε το σκυλιμπέρι μου? Από εκεί πάνω, από τα πεύκα πάνω. Πω, από πού Πού είσαι? τα λύσαμε. Από πάνω. Να κάνει χιλιάδες. Ναι. Оттам он ги најде тука. Тука ги најде прасетите и така изврати. Така ги заврте. Θα κατέβει από εδώ τώρα αυτός? Да, е така заврти. Киле на табреги. Гинка буки прги стамаца. Ај бе, Тошка! А та жика се няма. А ќе направи тоа 5 пати сега. Пам, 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 пам. Тоа е откачен натате. Стане утре сад. Абе ние ќе покахме зарад кучето. Δεν μπορεί να χτυπήσει γουρούνι εκεί μέσα. Πολύ φτερά έχει. Ρε. Сега ако забегат нагоре ќе ги видим. Ναι. Дехте пиене. Може ги Ама кине да му Θα Όσα βλέπει νέμα το τι σκυλί το και δω. δεν μπορεί να δει το γουρούνι. Тошките нема да и од доса. не, Но ќе иде бела да направи, не да направи арно. Άμα μπορεί να είναι και... Ако смени гласо, значи му се движат. Бре, таа мајка толку да ги пази да не бега. Може да се опря. не му. Мошкото, а? Јарго. Не знае. Може и донај. Там са многу. Не види там са малку. Може спрема. Аз имах едно куче, 15 години. Оклаваш на билюк. Той само на едно ги води. На едно голямо. И Петко е така. Се така. Петко сурите ни ги гони многу. Ајде! Τώρα πρέπει να πλησιάζει αυτό στον ακούει του σκυλί τώρα για το σταμάτησε. Τι. Πρέπει να τον πλησιάζει το σκυλί αυτός. Γι' αυτό σταμάτησε. Το σκυλί σταματάει, κόβει και γι' αυτό σταματάει. Κοιτάζει μήπως σηκώθηκε. Τον ακούει μέσα από την Това πατάτα. Σταματάνε. Јануари ќе е врзано, не е пускано од јануари. Ξανάρχισε. И Аз дебело. опря той го слуша, защото точката ще ходи там. Ако ги намери, ще ли ми посекоти. Ναι, ναι. Што си на тоа до сега тоа види? И требаше, ама но там знаеш какво е? Знам аз какво е. Ай, стойка сега. Ам там не се оди бе. Ја така е, ја. Знам Кой аз да какво е. Трне, капини, не можеш да минеш там, да идеш до него. Аз мисля, кучето е басеца оборо, Данчо. Там от сега не можеш да идеш. Ќе му се беше после покажа. Аз тия го Што е там е при зеления обор, средата има едно зелено оборче. Από εκεί, από την Τούμπα, δεν κατέβουν. Ако тръгнат нагоре, ќе се видат. Ех, монопатия. Каде беше, после не беше. Тук има и сърни много. Тошка! Леки базаркаги. Пες του να τον πει να πάει από κάτω, θα δούμε. Въци! Нипе. Отдолу нагоре дай, отдолу нагоре, не отгоре. Палки просто не. Да стига. А покажи после пам. Да не. Кучето е насо там. Дека. Дека. Там А, се ми. били пашат. Ева да виж. Тука не се идвали бе. Ева, кажу. Тук там ги несу некъде по-отгоре. Аз така мисля, там и там ги е Погнило са, ние сме тук. Пали бе. Няма ли като се бият там. Може от тук да е способен. Аз така ми се чу гласо, че фана. Ай бе, Тошка! На кой сега? Послуша на това. Бе, ке те сдави маториста тебе. Всеки от теб е Тошка. Всеки от я дръпате. И види как е в гръцко. А? Там на пато ги тепате, ама тук? Пътя, колко има там. Там ли има? На Електрополис бех на лов. Що мъга има? От Ипан бе едно бише, тук е Иде! нагоре по горевите. Да. Едно куче го докара отгоре. От Ипан го бутнава бишето отдолу под пътя 50 метра надолу. Аз карай го седна. И го викам защо? Дойде веднага тия полицаите. Дойде, отгоре дойде бишето. А, не, от тук дойде. Долу падна. Разправя се. Взея да го делят, на кантар го делят мисълта. Мале. Вие и вие на кантар делите. И я, на тук. Изнова. Я така и ние тук така. Ония на кантар на грамаж. Еле. Е не загубят 1 килограм, На а? всички да е равно. Σταμάτησε, ρε. Айде! Там вътре е тия такова, бе. Е се гъстеш вътре. Гъст. И ти се мача, краски. Абе, ме бури дора на пиели, на алош на плешаж ги, то на кой? Много е гъсто.
Лагите, συνένωνε του νορμίσου. Είσαι πιο πολύ κάπου, να παίρνεις θάρρος. Όχι, ζαρώνει και τραβιέται πίσω. Μπορεί να έρχεται κοντά σε αυτόν τώρα. Να είναι κοπάλι. Γιώργο. Дайте върти така окръг, ако са тук. Друже! Да не е от едно Να крайта. είναι копали. Да ми слуша малко от Данчо като тъпо, да не е от едно крайта. Μπορεί να χωρίσει А, ένα. там още от оне край дето. Один али мирга? Όχι, εδώ. Ага. Не знам. Ναι, тук е една, εκεί στα πεύκα. Ти не ме да ганчиш. Така се струва, ама може от едно край. Защото точката до сега трябваше да иде. Ако беше тук. Надека? Наляво. Наляво? Аз тук не, кучето е било от едно край. Не тук. Тук ако ги слушаме по-силно. Тук Είναι εδώ, λέει, είναι πίσω. Όχι, βρε, εδώ το σκυλί γαβγίζει. Από άλλη μεριά. На всичките не се слуша тук, че. Το σκυλί εδώ γαβγίζει. Άλλη μεριά είναι. Από άλλη μεριά θα τώρα πήγε πίσω. Κάτω. Εκεί άμα δεν ούτε ακούγονται. Тодоре! Хайде бе! От него! Нищо не се види. Τι λέει. Ма там не лаеше кучето, бе! Да, бе. Там. Надолу тръгна точка. Ама ако, обади му се! Тигъре, тигъре! Надолу, тук не, от среща е лева кучето. Леса, това има ли ръка тук? Е тук ръка? А, има. Дере. Дере, не е река. Ами тук му дават дере. Чекай. Надолу към дерето слиза. Тук надолу към дерето. Се? Нека ти видим по ли. Лепнеса. Нека му сопрат. Реката е долу. Долу е реката. Να άρχισε το σκυλί. Они ако са усетили точката, може да са забегали прасетата. Па може кучето да се откажа. Може. Гъсто и страх да води. И те страх го ето, но вътре гъстеш там. Не сега на За бутика. страх няма да го страх. Това пигена да се наври пали.